Comment? Adoré de ses parents. Comment en vieillissant est-il devenu si effrayant? À 2 ans est apparue la tête de cochon. Non, non, non. Pour un oui ou pour un non, c'est tout ce que petit homme savait dire. C'est tout ce que petit homme voulait dire. Non. De la soupe? Non, évidemment. Un beau bec à grand-papa. Non et non, trop piquant. Un pot dodo. Non, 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 3 fois non. Un petit chocolat chaud avec de la mousse. Une grosse cuillerée de sucre. Et des guimauves fondues. Non! Non, sur tous les tons, petite tête de cochon. Et puis, tout autour de la tête de cochon a poussé La crinière de lion, qui donnait à petit homme l'air encore plus méchant. Le faux féroce fait fi de toute loi et front de bœuf sur tous les feux. Avec ses amis, il crie. Avec ses parents, ils font le vent. À la garderie, il rugit. On se plaint. On le craint. Petit homme piaffe, grimpe sur ses grands chevaux, rue dans les brancards. Nous convainc d'un regard qu'il est le plus fort, Gagne toutes les batailles. laissant ses opposants Étonné, épuisés, essoufflé, soufflés, sous le coup du choc. Chocolat au lait chaud et tartine pour pourtant grandir. Tout autant que poule au riz et risotto. Petit homme, devenu grand, comme tous les enfants de la rue, prend son sac tout neuf. Et le chemin de l'école. Pour faire une impression, La bonne, il a mis ce jour-là pour être plus à l'aise, sa plus belle tête de cochon de lait. fait mousser sa crinière de lion, Dégager son front de bœuf. qui paraît encore plus grand dans son visage d'enfant de 5 ans. Les journées passent tranquilles pour maman qui ne se doute de rien et profite d'un repos bien mérité. Les journées passent, fébriles, dans le petit coin où petit homme passe tout son temps à faire pousser De belles oreilles d'âne. Les semaines passent, fertiles en punition, Interdiction, restriction, friction. malédiction. La pointe des oreilles dépasse les poils fous des longs cheveux roux. Lui font les ânes gris du zoo que l'école a eu la bonne idée de visiter pour fêter la fin de l'année. Répond petit homme, qui a pris en 1 an Avec beaucoup de talent. les mauvaises habitudes des plus petits et des plus grands et parle couramment la langue des ânes gris. Les semaines passent. Il porte fièrement maintenant l'automne, l'hiver et le printemps ses oreilles d'âne. Fièrement dressé sur sa tête de cochon, par-dessus son front de bœuf, entre sa crinière de lion, comme un trophée. Les années passent, comme d'habitude. Qui pourrait les arrêter? Petit homme pousse, comme d'habitude. Qui pourrait l'arrêter? Il pousse comme la mauvaise herbe, danse, drue, dans tous les sens. Sa tête de cochon a grossi, durci, et gardé de sa petite enfance le plaisir de dire Non! Son front de bœuf écrase tout sur son passage. cadre de porte, porte d'autobus, autobus scolaire, et tout ce qui croise sur son chemin. Même le cœur de sa mère qui lui reste fidèle. Sa crinière de lion casse les brosses, les unes après les autres, défonce les chapeaux, vend le vent pour voler la liberté. Que petit homme n'a pas envie de gagner pas à pas, peu à peu, Comme un honnête homme qui ferait son petit bout de chemin, qu'à un quart, sans déranger le chien du voisin, qu'à un quart, sans déranger le cours de dessin, qu'à un quart. sans déranger le café du matin de ses parents qui ont travaillé si fort et mérité enfin de se payer un peu de bouffe.
enfants. Moi, je suis un grand homme. Crie le petit homme qui mord dans la vie à belle dents. Il croque les pommes, les livres, les cœurs. Aïe. Il croque les vélos, les pantalons, les melons. Il croque dans les années avec tant d'habileté que ses dents lui poussent démesurément. Oh. À gauche. À droite. Par devant, par derrière. Il sort par les oreilles. Il monte dans le nez. Descend sur son menton d'adolescent qu'il porte avec beaucoup de talent. De véritables dents de cheval sauvage qui détonnent sur sa tête de cochon, sous ses oreilles d'âne, sous sa crinière de lion. Cet animal étrange doit être très féroce. Pensent les passants qui passent leur chemin rapidement. Les parents qui se sont habitués tranquillement avec les ans pensent que tous les enfants sont aussi vivants. Il galope pourtant, au furieux. D'un bout à l'autre de sa chambre, un mot plus haut que l'autre, Il galope d'un bout à l'autre de la maison. faisant sonner ses sabots très haut. Pour un sourire qui a traversé une paire de lèvres sur son passage. Pour une question impertinente, une remarque désobligeante, Il galope, crinière au vent, contre vents et marées. sans jamais pouvoir s'arrêter. Il galope jusqu'à 15 ans. Devant ses parents impuissants, Il galope avec ses amis. toute la nuit en quête d'infini, Galope, sur ses livres, galope, sur ses skis, galope, dans ses rêves, galope. dans la vie à grand galop. Il galope, ses dents mordant toutes sur son passage. Il galope, ses oreilles d'âne flottant au bord. Il galope, sa crinière de lion le portant toujours plus loin devant. Il galope, sa crinière de lion brillant de mille feux. Il galope, sa tête de cochon lui donnant un aplomb étonnant. Il galope, il galope, il galope, il galope, il galope. Jusqu'au jour où Il est frappé de plein fouet par le sourire éclatant d'une jeune. frappé par l'éclair du regard envoûtant d'une jeune fille, la même, Frappé par la foudre qui lui porte un coup mortel au cœur. frappé par les flèches de Cupidon qui l'ont surpris par hasard sur le chemin de l'école. Le 14 février à 3h33 3h33, heure de l'Est, l'Est. frappé par l'émotion qui le fait rougir de la tête aux pieds, lui fait perdre ses moyens. Fait de l'attaquant, un soupirant, du petit homme, un grand, de l'enfant effrayant. Un prince charmant, pas étonnant, Pas étonnant, disent les parents qui ont été si patients. pas étonnant. Pas étonnant. Il Il y a 20 ans.
Tout a commencé par le téléphone. Pas celui sur la table de l'entrée, celui qui sonne. Celui qu'on attendait. Enfin, celui que maman attendait. C'est vrai. Chaque fois que le téléphone sonne, maman dit toujours « Voilà le téléphone que j'attends, il est arrivé. » Allô? Allô? Maman sent bien, dit la voix de l'enfant qui a répondu. Allô? Répète maman d'une voix printanière. Allô? Allô? Alors, Dit la voix du téléphone qui ressemble à novembre sous la pluie, à la tristesse de l'automne, au cri du corbeau, bien plus qu'au chant de l'alouette. Qui parle? Qui parle? Demande papa à maman. Je ne reconnais pas la voix, je ne connais pas de corbeau, et toi? je suis ta sœur. Crie le corbeau dans un soupir. Ma propre sœur. Et tu m'appelles pour me souhaiter un bon anniversaire. Maman hoche la tête, bombe le torse de plaisir, respire l'odeur du soleil qui s'attarde aux fenêtres. Oh, merci ma sœur, tu n'oublies jamais. Mais pourquoi parles-tu avec cette voix de corbeau quand il fait si beau? Tu ne sais pas. Demande la sœur de maman. Quoi? Quoi? Tu ne sais pas. Ah, Dit la sœur de maman dans son soupir. Mais quoi? Dis donc. Dis-le enfin, dit papa. Les enfants, tous les enfants, les grands, les petits, s'approchent, écoutent, regardent, se taisent, se tassent, comme les grains de raisin sur la grappe, comme les oisillons dans le nid, comme les sept piquets qui voient le loup s'approcher de la maison. Alors, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? Maman. papa. Papy? Les enfants, allez jouer dehors. Il fait si beau, hein? Les enfants, allez jouer dehors. Répète maman d'une petite voix. Allez jouer dehors, que je puisse me concentrer. Écouter les choses de la vie, dire les choses importantes qu'on ne dit pas devant les enfants, car cela pourrait les blesser, les troubler, les bouleverser, les perturber, leur faire de la peine, leur faire peur, leur faire mal, leur faire des cauchemars. Tu peux parler. Je suis seule, presque seule. Il n'y a que la petite qui est trop petite pour comprendre. Alors, demande maman de sa toute petite voix. Papy? Dans le jardin. Dit la sœur de maman, une vraie grande personne qui ne finit jamais ses phrases. Dans le jardin? Dans son jardin, au soleil, avec sa paix, son fumier, ses framboisiers. Elle raconte ce que papy fait tous les printemps. Alors, demande maman d'une voix encore plus petite. Papy? Cet après-midi, le cœur trop gros, trop tendre, trop amoureux, trop fatigué. Je te laisse. Dit la sœur. Dis maman. Dit la sœur. Dis maman. Je te laisse. Dit encore la sœur de maman. Tu me laisses. On se laisse, il le faut. Nous nous laissons, veux-tu? Mais enfin, allez-vous vous laisser? Demande papa impatienté qui veut en savoir davantage. Et elle se laisse enfin. Eh bien, Maman ne répond rien. Deux grosses larmes coulent de ses yeux, ses mains tremblent et ses lèvres se serrent dans une grimace. la petite, celle qui ne peut pas comprendre parce qu'elle est trop petite, grimpe sur les genoux de maman, se faufile jusqu'à la poitrine de peine et de misère, s'accroche à son cou et essuie de ses petites mains pleines de terre les grosses larmes qui se bousculent. Elle regarde papa avec reproche et du haut de ses 3 ans lui tient à peu près ce discours. Tu ne vois pas que maman a du chagrin parce que grand-papa est mort cet après-midi d'un infarctus. On dit infarctus, reprend papa vexé. D'un infarctus
Dans son jardin, en pelotant du fumier, pour que ses framboisiers donnent encore plus de framboises cet été. Papa lit. Dit Julie. Papa lit. Et moi je m'ennuie. Papa lit une revue épaisse, ennuyeuse, sans couleur et sans photo. Papa? Oui, ma belle. Dit papa distraitement sans même prendre le temps de lever les yeux. Papa? Oui, ma belle. Si Dit papa complètement absent. on jouait une petite partie de tic-tac-toe. De quoi? De tic-tac-toe? Bonne idée. Je prends les X, tu prends les O. Bonne idée, bonne idée. C'est moi qui commence. Dit Julie qui joue pour gagner. J'ai joué. Dit Julie qu'on a profité pour tricher. Tu ferais bien de te concentrer. Joue. Quoi? Joue. C'est à toi. À moi quoi? On joue. Qui? Toi et moi. Mais non, moi je lis, Julie. Je lis. Ça va, je lis. 2 petites minutes de rien du tout. Et après on pourra jouer. Voilà qui m'aide à me concentrer. Pense papa qui a eu tout juste le temps de retrouver sa page. Le temps est passé, le temps aussi. Annonce Julie impitoyable. Papa, le temps est passé, papa. Passé. Oh Julie, oh s'il te plaît. Bon, 5 minutes. 5 minutes seulement. Et après, sans même attendre la réponse, papa plonge, la tête la première, se faufile entre les lignes, se perd dans les grands mots. Il se pense important. Pense Julie, qui décide d'attaquer sans plus attendre. On pourrait jouer à ni oui ni non si tu préfères. Oui, ma belle. Tu es mort. Toi? Tu as dit oui. Moi? Non? Tu es encore mort. Ah? Bah alors trouve quelqu'un d'autre pour jouer. La promesse est creux, on plonge la tête la première, se faufile entre les lignes, se perd dans les grands mots, dans les longues pages ennuyeuses, sans couleur et sans photo. Avant de disparaître complètement, il dit pour s'excuser, tu sais, ma beauté, c'est un article très intéressant sur la désintégration de l'objet dans le champ visuel par la rétine de l'œil, trop souvent exposé aux rayons ultraviolets du soleil, devenu trop puissant sous l'effet de serre que provoque la disparition de la couche d'ozone. La couche de quoi? D'ozone. Ah, c'est quoi l'ozone?
seras plus grand, tu comprendras. C'est trop compliqué à expliquer à une petite fille comme toi. Alors, va jouer, ma beauté. Je pourrais finir de lire mon article. Et après, on pourra jouer. Dit Julie, en sourdine, en souriant, en se plaignant, en chantant, en sautant sur un pied, sur tous les tons, tout autour de son père qui désespère. Avec tes amis? Parti! Émilie? En Gaspésie jusqu'à jeudi. Oh, et ta mère? À l'épicerie, acheter des spaghettis. À l'épicerie? Ah! Nous sommes seuls, tous les deux. Papa lève enfin les yeux, se lève tout à fait. Pour acheter la paix, il est prêt à payer le prix. J'ai quelque chose pour toi. Mais promets-moi de me laisser lire tranquille. Promis? Je serai sage. Comme ta grand-mère, accrochée dans la salle à manger. Ma fille est sage comme une image, une revue épaisse sur les genoux. Quel bel avenir j'ai devant moi. Papa savoure son plaisir, le plaisir de faire plaisir à la petite. Il rapporte... Non, attends, laisse-moi deviner. Dans ta main droite. Gauche. Répond papa un peu trop vite. Il pense à son avenir qui l'attend et qui ne l'attendra pas indéfiniment. Donne-moi des indices, papa. Oh bah, j'aimerais mieux te donner le bol. Julie. Ce n'est pas des sucettes, évidemment. Pense Julie qui connaît l'opinion de son père sur la question. Un bol de noisettes. Tu gèles. 3 chances, Julie, pas une de plus. Un bol de raisin. Mais c'est tellement moins bon que des bonbons. Des bonbons! Tu brûles! Julie n'en croit pas ses oreilles, n'en croit pas ses yeux. Un gros bol de jujube fondant et multicolore entre les mains de son père, entre ses mains émerveillées. Papa, pour avoir la paix, a mis le prix. Des jujubes jaunes, rouges, orangés, des jujubes de toutes les couleurs. Non, maintenant, moi, je lis. Et moi je mange, dit Julie la bouche pleine. Papa baisse les yeux, replonge la tête la première, se faufile entre les lignes, se perd dans les grands mots, dans les longues pages ennuyeuses sans couleur et sans photo, espérant qu'il y aura autant de jujubes dans le bol qu'il y a de lignes dans l'article. Julie déguste sagement les couleurs de l'arc-en-ciel, comme un ange en voyage sur un nuage. Elle ne porte plus à terre, et pour montrer sa reconnaissance éperdue et éternelle, elle glisse entre les lèvres de son père occupé un jujube rose, couleur de temps qu'il fait cet après-midi-là. C'est bon. Grogne papa à voix basse. C'est bon, on goûte. Papa lit. Julie mange. Papa lit son article. Et Julie glisse un jujube jaune entre les lèvres de son père. Qui ne lève même pas les yeux. Julie mange. Papa lit. Julie mange et joue avec un brin d'herbe. Le sable dans ses souliers, le fond de l'air qui fraîchit, le tic-tac, tic-tac, tic-tac de la montre de son père. Julie mange.
est rendu au bout du monde et croque indifférent. Julie mange et joue et découvre, caché sous une feuille, une chenille énorme, jaune, noire, poilue, ronde, longue, velue, gluante, énorme, avec des antennes étonnantes. Regarde papa comme c'est beau. Julie, j'ai presque fini. Regarde papa, dit Julie qui plante la chenille juste sous les yeux de son père. Papa, pour avoir la paix, est prêt à payer le prix. Il ouvre grande la bouche et engloutit d'une seule bouchée la chenille énorme, jaune, noire, poilue, ronde, longue, velue, gluante, aux antennes étonnantes. Papa lève les yeux au ciel, lève les bras en l'air, se lève tout à fait, crache, pleure et crie, pleure, crache, crie. Lutte contre la mort, pense qu'il va rendre l'âme, le cœur sur la main, le cœur à l'envers, dégoûté avant même de savoir ce qu'il a mangé. Ah, Julie! À moi! Au secours! À l'aide! Julie a le cœur gros, ne répond pas. Pour faire passer sa peine, elle avale d'un seul coup 3 jujubes. Un noir, et un autre noir. Tu n'aurais pas dû la manger. Tu dis qu'il faut respecter les petites bêtes, que tout le monde a sa place sur la terre, que même les maringouins sont utiles, et toi qui manges des chenilles crues. Une chenille! J'ai mangé une chenille qui ne veut pas passer. Une si belle chenille, si poilue, si noire, si gluante. Bon, arrête. Je te promets de jouer au tic-tac-toe. À la main. Ni oui, ni non. De manger des jujubes, de marcher à 4 pattes, de faire tes 4 volontés, les 400 coups, les 3 coups de théâtre. Tant mieux, parce que moi j'ai fini mes jujubes.
à friser comme un mouton. Si blond qu'on aurait dit un prince sorti tout droit d'un livre de contes. De contes classiques. Classique. Une tête classique. Pas une tête à claque, ni celle d'un turc, celle d'une pioche, encore moins celle d'un bandit. La tête parfaite de l'emploi. Celle du petit roi qu'on habille de velours sombre pour en faire l'ombre de lui-même. Et enfant prodige d'un même coup si joli, si gentil, si poli. Et tellement puni dans ses beaux habits du dimanche qu'on lui met le lundi, le mardi, le mardi, le jeudi, vendredi et même le pour le convaincre de son grand avenir, de son grand talent. Les parents se mirent à chercher une discipline. J'ai peur de ce mot. Pense l'enfant blond qui a de l'intuition. Une discipline digne du grand talent de notre enfant, dit maman. Les parents se mirent à chercher un instrument. Un instrument de torture? Demande le petit qui de torture ne connaît que le nom. Mais non, un instrument digne du grand talent de notre enfant, dit papa. Je suis trop petit pour de si grands mots et un si grand avenir. Quoi, mon enfant? Répondent papa et maman, oubliant de se contredire, tellement la question a d'importance. Quoi? Écoute ce que disait Monsieur Corneille, le poète, il n'y a pas si longtemps. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend pas le nombre des années. Un oiseau de malheur qui n'a jamais eu d'enfant que cette corneille. Convaincu qu'un petit, si tendrement chéri, et si gentil, si poli, ne pouvait être qu'une âme bien née. Et, ne voulant manquer ni leur coup, ni le train, les parents ont choisi pour lui un tout petit, délicat et mignon violon, à peine plus gros qu'une tranche de melon. Il a les bras pleins de cet engin qui ne roule pas, ne crache pas de fumée, ne creuse pas le sable, ne se transforme pas en monstre dégoulinant, ne patauge pas dans la boue. Il a les bras pleins de ces tranches de melon qui ne goûtent pas bon, mais crie, grince, se plaint, gémit, hurle à la mort dans une sensibilité de jeune chat écorché ou brûlé vif. Commencent les années difficiles. 1, 2, 3, 4. Le petit prince redresse le dos. Tiens la tête droite. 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 Plus droite. Le petit prince se concentre. Lève le bras plus haut. Redresse la tête. Il faut souffrir pour être beau. Dit le proverbe. Dit le maître qui traite les âmes comme les corps. Le petit prince blanc se met à détester poètes et proverbes qui connaissent si peu les enfants et les font tant souffrir. Regarde bien. L'enfant regarde au loin. Si loin qu'il aperçoit ses amis qui jouent dans le parc. Concentre-toi bien. L'enfant se concentre tout entier sur son envie d'aller jouer. Écoute les premières mesures du concerto de Vivaldi en la mineur qui nous transporte jusqu'au ciel.
les premières mesures et s'envole jusqu'au ciel avec les oiseaux qui épient par la fenêtre jusqu'au parc où ses amis jouent en liberté. Joue-moi les premières mesures du concerto en la mineur de Vivaldi, mon petit. 1, 2, 3, 4. Préfère jouer au pompier, à celui qui arrive le premier, pas à la cachette. Avant de jouer, compte bien la mesure. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jusqu'à 10 pour donner à ses amis le temps de se cacher. Ce n'est pas ça, petit. Où as-tu la tête? Recommence. Recommence une fois, 2 fois, 10 fois. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Recommence 10 fois. 100 fois. 100 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Dit le proverbe. Un autre qui exagère. 1, 2, 3, 4. Le quart de violon est si lourd que le petit a l'impression de porter le melon tout entier dans ses petits bras ronds. Joue encore une fois, joue. Concentre-toi. Se concentre tant qu'il éclate en sanglots. La tête grosse comme un melon qui éclate sous la pression. Le cœur gros comme un typhon qui emporte la maison de la cave au plafond. C'est l'inondation sur la partition du concerto de Vivaldi en la mineur. L'écho répond en éclats de rire, ceux des amis du petit qui s'éparpillent dans l'après-midi finissant. 1, 2, 3, 4. Il n'a plus le courage de compter. Ses amis sont partis. Il est tard, c'est le soir. 1, 2, 3. Le maître s'arrête à 3 pour réciter un autre proverbe. Avant de manger la noix, petit, il faut casser la coquille. Des noix. J'aimerais tant me mettre quelque chose sous la dent. C'est pour t'encourager à travailler. Je suis trop petit pour comprendre les proverbes, trop fatigué pour les apprécier. Pense le petit qui regarde l'oiseau revenir au nid pour la nuit. Comme il a l'air heureux. Pense l'enfant qui sourit tendrement et s'envole avec l'oiseau dans le vent, dans la nuit. Il rêve qu'il ne revient plus. Il rêve à voix haute, si haute que le maître l'entend. Tu as encore le temps, petit. Avant de s'envoler, il faut mourir. Et avant de mourir, il faut jouer. 1, 2, 3, 4. Encore un proverbe qui ne dit que des sottises. Avant de mourir, il faut jouer. Jouer aux billes, à la marée, au monopoly, à la cachette, à ce tonton, à sauve qui peut, à sauver les meubles, à celui qui pisse le plus longtemps. Emporté par l'élan, emporté par l'envie, dans un geste d'espoir et une suprême révolte, le petit prince blanc joue le concerto de Vivaldi. Non! Joue à celui qui pisse le plus loin, le plus longtemps! Pisse! Si bien, si loin, si haut, si dru! Pisse! Dans le violon du maître. Pisse! Jusqu'au bout du monde. Pisse! Jusqu'à l'an 3000. Pisse! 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 Soulagez enfin! Sous l'œil atterré de son professeur de violon qui ne trouve pas le bon proverbe pour l'occasion.
à grand galop sur ses skis, il galope dans la vie. Papa dit, et moi je m'ennuie, dit Julie. Et seul, il découvre sous les familles de Johnny, et bien sûr lui Capali. Elle est longue et velue, mais Papa dit, et sans l'avoir engloutie, c'est fait jouer au concours à celui qui est premier. 1, 2, 3, 4, jusqu'à 10, et même jusqu'à 100. 1, 2, 3, 4, jusqu'à 10. Jouer au pompier ou au plancher, nous jouerons à pisser. Jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer. Et jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer au pompier. Elle seule, elle découvre sous les familles de chenilles, et bien sûr lui Papa dit. Elle est longue et velue, mais Papa dit, et sans l'avoir engloutie, fait jouer au concours à celui qui est premier. 1, 2, 3, 4, jusqu'à 10, et même jusqu'à 100. 1, 2, 3, 4, jusqu'à 10. Jouer au pompier ou encore mieux, nous jouerons à pisser. Jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer. Jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer à pisser. Jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer. Et jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer à pisser. Et jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer. Et jouer, jouer, à jouer, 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 à jouer, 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 jouer. Pisser. Pisser.